Zo, min wij luchten dor zo bleed? Sinike. Zo, min konnte nich schlofe, oder wie? Schneemann bauen. Ach so, der Schnee is nich tief genug. Versteh. Mei, schau der des an, die arme Katz. Die erstickt draußen im Schnee. Hab ich halt nausgehauen, der Schlittschuh von Niki. Scheiße. Pass auf, Nickerchen mache. Draußen im Schnee. Des geht schon mal. Des hört net op. Was tut denn der Zwerg schon? Ja, du blöde Kuh, was meckerst du, ha? Geh heim. Ja, schau der des an. Ich mein, die schneibt mich zu, ha? Ja, was möcht die, ha? Pass auf, muss ich schimpfe. Wir haben Zeit. Mikey, schimpfst du? Hier geht die freiwillig, gell? Mann, ja, gescheiter. Mikey, leg di do nei. Vielleicht hast du do drin dei Ruh. Der Hubertus, oh. Der isst jetzt en Gemüseburger. Dann geht er mal aufs Klo und duschen, gell? Und dann wieder ins Bett. Nein, nicht Bett machen. Im Bett schlafen. Was sagt der Willi? 46 Tage alt. Oh. Die Leiste is bald voll, gell? Ich dät mal sagen, der wird dann draußen erfrieren, gell? Net im Frühling entdeckt man erst wieder. Die Fahrgemeinschaft für die Uschi. Was tun die? Aussehen überprüfen, nein. Geht in die Arbeit. Was tun die? Zur Arbeit fahren. Buam, aussi, in die Arbeit. Er schlaft do schun, die arme Sau. Wobei. Jetzt wird der Gammelbärt nich kumme, gell? Sag mal, die Barbara, schlaft die schon wieder, oder wie? Ich glaub, die is tot. Oder sie befindet sich im Winterschlaf. Sie liest immer noch Ambrosia, gell? Lady, in die Arbeit. Die streiken, gell? Die wollen nimmer arbeiten. Was tun sie, ha? Ich glaub, der friert bald. Ja, wer hupt denn schon wieder? Wer muss denn aussi? Ich dät mal sagen, das war die Fahrgemeinschaft. Aber mein Marsmensch is geflogen, gell? Das geht schon mal. Ein Trockner. Ja, bloß nix. Zur Arbeit fahren. Na gut, hilft nix. Carla, wie schaut denn aus? Noch nicht fertig. Sehen, wie Uschi heiratet. Das hab ich grad vergessen. Wer? Ja gut, was auch immer, gell? Ja, so, wie schaut denn do aus? Ja, der weiß ich schon. Der hat den ganzen Stuhl gehackt. Bumm, ein Notfall. Was tut denn er? Er futtert ihn auch noch. Auf den verkackten Stuhl. Ja, gut. Jetzt mein ich, is eh schon wurscht, gell? Jetzt hat die Carla Ambrosia gelernt. Wo is der Hubertus? Truppenleiter. Is aber schnell gegangen. Auf jeden Fall bauen wir jetzt ein Iglo, gell? Geht schon mal. Bauen wir ein Iglo. Ich mein, Platz haben wir ja. Wer is das da? Der Hubertus, der is wieder da. Aber schnell gegangen. Der Truppenleiter von Dienst. Da schaut der mal. Enorm. Schneemann bauen. Iglo. Ja, gut. Level 5 erreichen. Drei Einrichtungen besitzen. Das heißt, die muss ich komplett kaufen, gell? Entspannen. Wo da drin hat? Ja, pass auf, was sagt die? Die Uschi, nein. Job behalten. Die wollt doch Geschäftsführerin werden. Was hab ich gekriegt? Ein Fernseher. Geil. Ein Fernseher. Ja, warte mal. Wie schauen die aus? Ach so, was hab ich da gesehen? Grahams extremer digitaler Bilderrahmen. Der Standardfernseher, Wandsicht. Respekt, schön. Dann tun wir den Wecker. Weg das. Was hammer noch? Eine Pflanze. Eine Pflanze. Wobei, die mag ich nicht. Aber ein paar Beutel, ha? Vielleicht links und rechts. Pass auf, der Drachenflug. Das passt nicht. Wie schaut das aus? Oh, das ist zu groß. Das da her und... Moment, in die Mitte. Das ist möglich. Geht das? Damit die ganze Sache nicht so lau ausschaut. Ich glaub, da hab ich mal eine Uhr gehabt oder so. Ach so, er putzt schön. Er putzt den Saustall. Also, Mikey kommt da mit dem Schlafen. Wahrscheinlich nicht. Weil der Gammelbär dauernd wach ist. Reich und schön. Nein, der Mikey trainiert doch nicht, oder? Das braucht er nicht. In 3 Tagen wird der zum Kind. Aber ich würd mal sagen, wir müssen mal wieder Pause machen, gell? Da hab ich nämlich schon einiges im Kasten. Oh, schau, das is alles zugeschnitten. Wie schaut denn unten aus? Pass mal auf. Wie schaut denn in der Stadt aus? Jawohl. Ein Schneechaos. Hat der gefangen? Was fangt der? Ach so, der Willi. Ich hab mich schon gewundert. Der Mikey mag nimmer schlafen, hä? Er streikt. Was ist denn da los? Oh, ich seh schon. Ein Streifenhörnchen, das hat er umgebracht, gell? Eiskalt umgebracht. Der geheimnisvolle Herr Zwerg, schau, was der tut. Der sitzt im Schnee. Hoppa, wie schaut denn aus? Was, bitten Haus zu verlassen? Warum? Bist du blöd, hä? Wo ist die Blair? Wir helfen. Geht schon mal. Klum Saba. Klum. Herbner Warba Dis. Oh, Katanan. Nurklarg. Somadisha. Jetzt hab ich, was hab ich verdient? 348. Jetzt sollt doch bald einmal einer heimkommen, oder? Tät ich sagen. Hab ich die Post hat er noch nicht geholt. Pass mal uff. Ambrosia. Wo soll denn die sei? Ambrosia. Nein, wir tanzen nicht. Was hat er gekriegt? Ein Zertifikat. Für fortgeschrittene Athletik. Respekt. Was, eine Party? Nein. Jetzt is die Frage, wie mach ich Ambrosia? Was is da los? Was? Die Uschi hat's umgehaut, schee. Die arme Sau. Alter, geh mal ins Bett. Ambrosia, ich seh nix, gell? Oh, Ich glaab, das sollt ich mal nachgoogeln, wo das sei soll. Die Jamie, nein. Eine Gruppe gründen. Was hammer wir? Minus 11 Grad, oh Gott. Eiskolt is draußen. Ja, der schloft schon wieder. Ja, pass mal uff. Ja, können die da drin ein Techtelmechtel führen, ha? Wie schaut denn aus? Wer schreit da? Das sieht doch schön, die Babette. Die Babette, die geht gar nimmer heim, gell? Was, Mensch, zieh di an. Raus geht's. Hinaus in den Winter. Wow, schau dir den Fernseher an. Respekt. Und rein damit. Was, ein Baby machen? Ja, um Gottes Willen. Ich mein, wieder eine Katastrophe, hä? Schau mal das an. Ja, aber schon ziemlich. Aber ja. Da glaab ich, fliegen die Fetzen im Iglu. Um Gottes Willen. Die meinen, wären Fünflinge. Wer is die Sunny? Die König. Was? Er is gestört worden, schee, beim Techtelmechtel. Aber ich dät mal sagen, jetzt machen wir Pause. Inmitten vom Winterchaos, gell? Pass auf. Und zwar genau an der Stelle. Und beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Servus.